Noj qab nyob zoo tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv, tsoom me kwv tij muam npawg sawv daws. Zoo siab hnub no kuv npaj npaj txeeb txeeb tau lub me sij hawm, coj chua tau lub me caij nyoog, coj los piav los tham txog ib zaj dab neeg muaj lub npe hais tias phooj ywg txiav kev hlub, coj los pub rau peb ib tsoom phooj ywg tsoom niam tsoom txiv tsoom me kwv tij muam npawg sawv daws coj los mloog laug lub caij lub nyoog nyob rau saum huab saum cua no xwb. Zaj me dab neeg ntawm no nws kuj thov tuaj ntawm ib tug phooj ywg nyob rau sab teb chaws Nplog. Nws kuj thov tuaj hais tias tij laug, kho kho siab kawg nkaus li, phooj ywg txiav kev hlub lawm es mob mob siab tas zaj tas zog li, es thov koj ua tij laug ho pab muab tham thiab muab tso rau saum huab saum cua, es tej thaum kho kho siab los yog laj laj nyob tau muab coj los mloog ua kev kho siab xwb. Tiam sis me kwv, kuv ua tij laug los kuv twb tsis txawj tham twb tsis txawj piav li cas thiab os, es koj sau tuaj li cas no los kuv kuj muab tham raws li ntawd xwb, es thov koj ua kwv zam lub txim pub rau kuv thiab mog. Txawm kuv tham tsis txhua, tsis meej tsis ntxaws raws li koj lub siab nyiam koj siab ntshaw, los yog raws li koj txoj kev hlub uas tau plam phooj ywg tau ntxeev siab li ntawd lawm los thov koj zam lub txim pub rau tij laug thiab nawb mog. Nyob rau hauv ib lub zos Hmoob, tseem tshwm sim muaj ib lub zos. Lub zos ntawm no nws kuj tsis muaj coob thiab nws kuj muaj hauj sim li ntawm qhov 20 theeb 28 li ntawd xwb. Nws kuj muaj ob xeem Hmoob, xeem thib ib nws yog Hmoob Yaj, xeem thib ob nws yog Hmoob Thoj. Xeem thib ib ntawm no ces tseem yog xeem tus hluas nraug ntag, ho xeem thib ob ces nws tseem yog xeem tus hluas nkauj ntag. Tus hluas nkauj thiab tus hluas nraug no lawv kuj nyob koom zej koom zos thiab xwb, nws kuj tsis yog ib leeg nyob rau ib lub zos, lawv kuj nyob koom zej koom zos ua ke puag thaum lawv me me los mus lawm thiab. Ua ntej thaum yuav tshwm sim muaj txoj kev hlub phooj ywg ntxeev siab ntawm no los lawv kuj nyob ua ke ntev ntev los mus lawm, pog yawm tswv koob los lawv yeej nyob ua ke puag thaum ub los mus lawm thiab. Nyob rau yav ntuj puag thaum ub puag thaum ntawd ces peb Hmoob nws kawm ntawv los nws kuj kawm loj loj lawm thiab. Nws kuj hnub nyoog li ntawm qhov 10 xyoo ntawd mas nws mam li kawm hoob ib los mus. Ces Ntsaim thiab Kab Ziag nkawd txoj kev hlub nws kuj pib los mus puag thaum hoob plaub hoob tsib ntawd lawm thiab. Lub caij nyoog thaum ntawd ces me nyuam tub me nyuam ntxhais txawj txawj sib tham ces nws kuj yog li hoob plaub hoob tsib ntawd lawm, ces nws kuj txawj txawj sib tham lawm. Nws kuj tsis zoo li lub caij nyoog tam sim no uas hoob plaub hoob tsib ntawd ces twb tsis tau paub ua mov noj. Lub sij hawm thaum ntawd ces hoob plaub hoob tsib ntawd ces nws kuj nto hluas nkauj hluas nraug tag lawm thiab. Ces Ntsaim thiab Kab Ziag nkawd txoj kev hlub ces nws twb pib puag thaum hoob tsib los mus lawm. Thaum hoob plaub hoob tsib ntawd ces Kab Ziag thiab Ntsaim nkawd nws kuj nto nkauj nto nraug tag, nws kuj muaj li 14 15 xyoo ntawd lawm thiab. Ces nkawd txoj kev hlub ces nws yeej pib rau hauv zos. Lub sij hawm thaum ntawd ces lawv kuj muaj hoob tsib nyob rau hauv zos lawm thiab. Ntsaim thiab Kab Ziag nkawd yeej sib sib tham sib sib hlub kawg li. Tiam sis Ntsaim hais tias, Kab Ziag, es yog hais tias koj muaj siab thiab hlub kuv tiag no ces wb rau rau siab kawm ntawv kom uas wb tau ib txoj hauj lwm nom tswv coj los coj los yog coj los tuav es lub neej tom ntej wb thiaj li tsis txom nyem no. Ces Kab Ziag tseem hais rau Ntsaim hais tias, Ua li ntawd mas Ntsaim, yog hais tias koj hais li ntawd thiab no los kuv kuj rau rau siab kawm raws li koj txoj kev xav thiab koj txoj kev ntshaw es lwm hnub wb kawm tiav tag los yog hais tias wb tseem to taus thiab no los wb mam li los sib yuav es ib lub neej tom ntej thiaj li yuav tsis txom nyem. Ces lub sij hawm thaum ntawd ces Ntsaim thiab Kab Ziag nkawd tseem tuav nkawd txoj kev hlub zoo zoo. Ces lawv kawm hoob tsib tag ces nkawd xeeb tag, ces nkawd mam li hla mus rau mos ib. Ces lub sij hawm thaum ntawd no mas hauv lawv zos nws kuj tsis tau muaj mos ib mos ob li ntawd na. Ces lub sij hawm thaum ntawd ces Ntsaim thiab Ntsaim tus hluas nkauj nkawd txawm tawm mus rau sab nraud lawm, ces tseem tawm mus kawm ntawv nyob rau lwm lub zos sab nraud lawm. Ces ua yuav mus deb deb li lawm, nws kuj tsis yog hais tias yuav nyob li hauv zej hauv zos. Nws mus nraud ces nws yuav mus nyob rau tsev xauj los yog yuav mus nyob rau tej tsev uas yus mus ua tej lub me me zoo li lub cooj qaib, zoo li lub tsev pheeb suab nyob tom tej lawm xwb. Ces lub sij hawm thaum ntawd ces Ntsaim thiab Ntsaim tus hluas nkauj nkawd mus ces nkawd kuj mus deb deb kawg nkaus li thiab nkawd kuj mus ntawm nkawd lawv lub zos mus rau lub nram hav mas nws kuj muaj thaj tsam li ntawm qhov 30 tawm lav kev ntawd thiab. Ces Ntsaim thiab Ntsaim tus hluas nkauj nkawd mus los nkawd kuj tsis muaj tsheb, lub caij nyoog thaum ntawd ces kuj yog uas mus taw ces nkawd mus thaum chiv thawj tshaj plaws ces Ntsaim thiab Ntsaim tus hluas nkauj nkawd mus thiab nrog rau ib co phooj ywg, lawv kuj mus ces lawv kuj mus sau npe ntawm cov xib fwb tag nrho. Sau npe tag nrho ces lawv tseem los tsev thiab. Los tsev tag nrho ces tseem hais niam hais txiv hais tias tsis muaj chaw nyob ces kom niam txiv mus npaj vaj npaj tsev rau lawv nyob no. Ces niam txiv kuj npaj zoj zeeg npaj nyiaj npaj txiaj mus yuav kuj yem los yog yuav nqeeb tej coj los ua tsev rau Ntsaim thiab Kab Ziag lawv nyob. Ces niam thiab txiv kuj npaj zoj zeeg mus ua tau vaj tau tsev tiav hlo, ces Ntsaim thiab Kab Ziag lawv thiaj li npaj zoj zeeg mus nyob. Ces mus nyob lauj, lub sij hawm thaum ntawd ces Ntsaim kuj yog ib tug neeg uas zoo nraug kawg nkaus li lawm thiab. Tiam sis nyob rau lub caij nyoog thaum ntawd no mas nws uas mus kawm ntawv nyob rau ib qho loj li ntawd ces nws tsis yog Ntsaim lawv tib lub zos nws thiaj li mus xwb. Ces nws nyob rau lub zos loj loj uas 100 tawm yim ntawd uas muaj txog uas mos plaub mos tsib ntawd lawm, ces nws kuj yog muaj ob peb qhov chaw tuaj mus kawm ua ke thiab. Nws kuj yog muaj li plaub tsib lub zos Hmoob lawv kuj tuaj hom los yog tuaj kawm ntawv ua ke nyob rau ntawd. Ces lub sij hawm lub caij nyoog sai sai thaum uas Ntsaim thiab Kab Ziag lawv mus, ces Ntsaim thiab Kab Ziag nkawd txoj kev hlub ces nws yeej zoo tshaj plaws li, zoo hauv lub ntiaj teb no mus nto plaws rau saum qaum ntuj. Txawm yuav hais npaum li cas thiab txiav npaum li cas los yeej txiav tsis tau Ntsaim thiab Kab Ziag nkawd txoj kev hlub li. Ces nyob nyob rau lub caij nyoog thaum ntawd ces Ntsaim thiab Kab Ziag nkawd sib sib hlub heev li, ces nkawd kuj kawm tib hoob, nkawd kawm tib hoob los mus na. Ces nkawd kawm tib hoob ces yeej tsis faib zaum li. Ces Ntsaim thiab Kab Ziag nkawd ces nws yeej kawm ntawv keej thiab kawm ntawv nco tau zoo kawg nkaus li. Kuj kaj thaum twg los yeej laib qhab niam siab tshaj plaws khub xwb. Ces lub caij nyoog thaum ntawd lauj, ces cov phooj ywg uas nyob hauv hoob thiab cov phooj ywg nyob lwm qhov tuaj los yog nyob zej nyob zos ntawd, lawv ntsia ob niag ntwg los kuj pias pais tau thiab kuj ntxim sib hlub kawg thiab. Tiam sis nkawd txoj kev hlub ces nkawd kuj sib sib hlub kawg, tiam sis nkawd kuj tsis pub rau tej kwv tij phooj ywg sawv daws paub. Ces nkawd hlub los nkawd tsuas hlub zais ntsis xwb, nkawd yeej tsis tso phuj phem los yog tso ua dog ua dig tham ua dog ua dig rau tej phooj tej ywg sawv daws pom sawv daws paub thiab no. Lub caij nyoog thaum ntawd nws kuj nyob thaj maj das zoo ib yam li tej phooj tej ywg xwb, tiam sis nkawd txoj kev hlub nws loj thiab zoo heev li. Ces nkawd yeej tsis kam zaum li, nkawd yeej tsis kam nyias zaum nyias li, nkawd yeej los koom zaum ib lub rooj thiab ib lub tog xwb. Ces nkawd sau ntawv los nkawd yeej sau ua ke nyob ntawd xwb, yog tias koj tau los kuv kaij, kuv tau los koj kaij xwb. Nkawd kuj sib hlub kawg nkaus nyob rau lub sij hawm thaum ntawd. Ces nkawd kawm kawm li ntawd nyob nyob li ntawd los mus tau ob lub xyoos peb lub xyoos, nws kuj txog ntua rau lub sij hawm lub caij nyoog thaum uas lawv kawm tag nrho mos plaub lawm. Lub sij hawm thaum ntawd ces Ntsaim thiab Kab Ziag lawv kawm tag nrho mos plaub ces xyov yog muaj hmoo los yog tes tsis muaj hmoo tiag. Lub sij hawm thaum ntawd no ces Ntsaim lawv txiv tseem muaj mob ntag. Ntsaim lawv txiv tseem mob mob ces Kab Ziag tseem hais tias, Ntsaim, Ntsaim, es koj txiv mob mob es koj tsis tuaj nrog kuv mus kawm toj lawm los? No ces Ntsaim hais tias, Kab Ziag, kuv yeej xav mus kawg nkaus li tiam sis kuv txiv mob mob heev li, twb tsis paub xyov tes tom ntej yuav zoo li cas thiab, es koj kav tsij mus ua ntej, hnub puav no ces kuv mam li tuaj no. Tiam sis Ntsaim twb tsis paub hais tias Kab Ziag no, Kab Ziag nws twb npaj mus kawm toj vib xav a xij lawm, nws twb tsis kawm toj mos tsib mos rau lawm na, ces nws kuj yuav npaj mus kawm vib xav a xij lawm xwb. Ces Ntsaim no mas Ntsaim kuj xav mus kawm thiab no, Ntsaim kuj xav mus kawm vib xav a xij ib yam, tiam sis Kab Ziag no mas nws niam nws txiv tsis mob ces nws npaj txhawm yeej rau Kab Ziag mus kawm lawm, ho Ntsaim no ces Ntsaim kuj tsis muaj nyiaj vim hais tias Ntsaim txiv mob mob ces Ntsaim tau los tawm los kho Ntsaim niam Ntsaim txiv lawm no. Ces Kab Ziag mus lauj. Lub sij hawm lub caij nyoog thaum ntawd no mas Ntsaim muaj ib tug phooj ywg na, muaj ib tug phooj ywg zoo tshaj plaws nyob rau lub zos sab tim ntej. Nyob rau lub zos sab tim ntej ces kuj nrog Ntsaim lub sij hawm uas Ntsaim tsis mus tham Ntsaim tus hluas nkauj thiab no. Ces hnov hais tias Ntsaim tus hluas nkauj mus kawm vis xas a xib lawm no, mus kawm ua qhu lawm, mus kawm ua qhu qhia ntawv lawm no na. Ces tseem hnov hais tias npawg Ntsaim tus phooj ywg Xyoo ntawd na, ces phooj ywg Xyoo ntawd tseem laib mus kawm vis xas a xib ib yam nkaus lawm thiab no. Lub sij hawm thaum ntawd no mas nws tau thwm yooj yim na, vim hais tias yog cov tub kawm tag mos plaub no ces nws tas tsawg tsawg leej xwb ces yog leej twg tsis rau siab tag tiag tiag ces tsis tag no na. Ces lub sij hawm thaum ntawd ces tag mos plaub xwb ces koj mus thov thwm mus kawm los nws yeej mus kawm tau lawm na. Nws yeej mus kawm tau uas vis xas a xib los yog nws kawm tau vis xas xab phob ntawd lawm thiab no. Lub sij hawm thaum ntawd ces Ntsaim thiab Kab Ziag nkawd txoj kev hlub mas nws yeej tseem zoo zoo tas zaj tas zog na, tiam sis Kab Ziag no ces nws khiav ntawv tau mus kawm lawm, kawm vis xas a xib lawm. Ntsaim tus phooj ywg uas yog Xyoob no los nws kuj khiav ntawv tau mus kawm vis xas a xib tib yam nkaus li uas Kab Ziag ntawd lawm thiab no. Ces Kab Ziag thiab Xyoo nkawd tseem mus lauj, ces Ntsaim tseem nyob no. Lub caij nyoog ntawd Ntsaim tseem nyob ces Ntsaim kho kho Ntsaim txiv tau ib ntus ces Ntsaim hais tias, Qeeb lawm, tam sim no ces lawv twb nyob rau nram uas tsev kawm xa mas no los nws kuj kawm lawm ob a thij peb a thij tej lawm thiab ces Ntsaim txiv mam kheev me ntsis. Ces nyob rau uas tsev kawm vis xas xab phob no ces lawv twb piv lawm, lawv twb tsis txais lawm thiab no. Ces Ntsaim thiaj xav hais tias, Zoo li no lawm ces kav liam lauj, ces rov qab mus kawm toj mos tsib xwb rau es tsis mus kawm vis xas xab phob, rau es kav liam, Kab Ziag mus kawm ua ntej, rau es Kab Ziag kawm tiav los los Kab Ziag mam li pab txhawb uas Ntsaim mus thiab no na. Ces Ntsaim tseem tso siab lug ces Ntsaim hu xov tooj rau Kab Ziag, ces hais rau Kab Ziag hais tias, Kab Ziag es, koj mus kawm vis xas xab phob lawm es kuv caum tsis cuag koj, kuv caum tsis laib koj ces kuv kav liam, rau es kuv tsis tham los yog mus noog tsis yeej thwm nram moos thiab ces koj mus rau es koj mus ua ntej, rau lwm niaj lwm xyoo yog hais tias kuv txiv tsis muaj mob lawm no los kuv mam li tuaj nrog koj kawm ua ke no na. Ces Kab Ziag tseem hais tias, Ua li ntawd los tau, ces kuv twb kawm qis li no lawm ces koj kav tsij kawm kom tag mos xya es koj mam li mus kawm vis xas xab phob, koj mam li mus kawm pas li nyas tis xwb no. Ces kuv twb kawm xaab kav no lawm ces koj mus kawm pas li nyas tis es thiaj li ib nyuag siab zog, wb lub neej thiaj li yuav phav tha nas no. Lub caij nyoog thaum ntawd no mas Kab Ziag nws kuj tsis tau pauv siab thiab no ces Xyooj thiab Kab Ziag nkawd tseem mus kawm lauj, ces nkawd mus kawm kawm ib ntus. Thaum chiv thawj ntawd no ces Kab Ziag kuj nquag nquag hu los rau uas npawg Ntsaim kawg nkaus li thiab na. Kab Ziag kuj hu los tas li ib a thij tej ces yeej hu li ib ob lwm, ib a thij yeej hu li ib ob lwm, ib ob lwm, ib ob lwm li ntawd na. Ces hu hu mus tau ib phav khias nkaus, ces xyov ua li cas tiag, lub caij nyoog thaum ntawd ces npawg Xyooj tseem tig ntxeev siab rau npawg Ntsaim thiab ntag, ces tseem tuaj nrog uas Kab Ziag tham ntag, tseem tuaj nrog Kab Ziag tham ces thaum chiv thawj ntawd ces nws kuj tsis tham li cas thiab, nws kuj tham hais tias, Kab Ziag es, koj ncaim npawg Xyooj tuaj nyob ntev ntev tas ntuj li no lawm es koj puas nco npawg Xyooj thiab na no xwb. Ces Kab Ziag kuj teb hais tias, Kuv kuj nco thiab los mas, siab xav ces yeej xav kom uas Ntsaim tuaj nrog wb kawm ntawv li no thiab no, tiam sis Ntsaim ho tsis phob ces kav liam wb kawm xwb no na. Ces tham tham li no ib ntus cas es ho pauv lus lawm lauj. Npawg Xyooj txawm sis pauv lus hais tias, Ab, Kab Ziag, Kab Ziag, cas koj niam zoo nkauj ua luaj, zoo nkauj thiab ntxim hlub ua luaj, es lub sij hawm tam no, lub sij hawm tam sim no es npawg Ntsaim los nws kuj tsis tau kawm vis xas xab phob li no thiab. Twb tsis paub hais tias tom ntej no nws yuav kawm tiav los tsis tiav thiab, es yeej paub hais tias koj thiab kuv wb no ces leej twg los yeej kawm vis xas xab phob lawm ces kawm tag lawm ces yeej tsum tau hauj lwm xwb no na. Tseem ntxias ntxias li ntawd rau Kab Ziag ces thaum chiv thawj no mas Kab Ziag kuj tsis qaug quav thiab. Ntxias ntxias ob peb hnub ces ub, Kab Ziag cia li qaug quav lawm. Kab Ziag ces hais tias, Ub, nws yeej yog li koj hais thiab kawg. Kuv tus hluas nraug ntawd no mas nws yeej tseem kawm xa mas xwb, nws kuj tseem uas 50 thiab 50 xwb, qhov uas yuav tau thwm mus kawm thiab tsis tau no na. Ces Sib sib tham ob peb hnub ces Xyooj nrog uas Kab Ziag tham tham ces Xyooj tias, yog li ces koj kuj los hlub kuv, koj kuj los nrog kuv nyob los pov, koj kuj los tham kuv, es lwm hnub yog hais tias wb tau hauj lwm lawm ces wb kuj sib yuav no xwb na. Ces tseem dag dag tham tham li ntawd rau uas Kab Ziag ces lub sij hawm thaum ntawd no mas Kab Ziag twb pib ntxeev siab lawm, Kab Ziag twb tsis tshua hu xov tooj rau uas Ntsaim lawm no. Ces Ntsaim twb tos tos tau ib ob as thiv los tsis hu, tos tau ib hlis los tsis hu, tos ntev npaum cas los tsis hu ces Ntsaim thiaj li hu tuaj. Hu tuaj los Kab Ziag kuj tham zoo zoo thiab xwb, kuj tham zoo zoo li qub ces Ntsaim hu rau Kab Ziag ces hais tias, Kab Ziag, cas tau ib ntus no es koj ho tsis hu rau kuv lawm no? Ces Ntsaim hais li ntawd ces Kab Ziag teb hais tias, Ab Ntsaim, Ntsaim, rau qhov kuv tsis tau hu rau koj los vim hais tias lub sij hawm lub caij nyoog ntawm no es kuv kib caj kas ntau ntau tas zog li peb cov xib fwb lawm, es muaj kib caj kas ntau ntau tas zog li es kuv kov kib caj kas tas li xwb es kuv thiaj li tsis muaj lub caij lub nyoog uas yuav hu los rau koj lawm no. Ces Ntsaim hais tias, Tsis muaj dab tsi los mas, tsuas yog hais tias koj saib kib caj kas xwb ces kav tsij rau rau siab kawm na, kav tsij rau rau siab kawm es xyoo no tag ces lwm xyoo xwb ces kuv twb tuaj nrog koj kawm los os no na. Ces kawm kawm tau ib ntus lauj, kawm xyoo ib tag los tsev ces kawm xyoo ob yuav luag tag ces Xyooj thiaj hais rau Kab Ziag hais tias, Kab Ziag, yog hais tias koj kam no ces kuv yuav koj no na. Tsam uas ib pliag Ntsaim tuaj txog ces Ntsaim lam yuav koj lawm no. Ces lub caij nyoog thaum ntawd no mas Ntsaim twb pib khiav ntawv lawm thiab, twb pib khiav ntawv yuav tuaj mus nrog Kab Ziag nyob lawm thiab no, pib khiav ntawv tuaj mus nrog Kab Ziag kawm ua ke lawm thiab. Ces Xyooj hais tias, Wb sib yuav yam, wb sib yuav, wb twb sib tham ntev ntev tas li no lawm thiab, ces yeej yuav tsum paub hais tias koj thiab kuv wb ces yeej yuav tsum tau ib txoj hauj lwm ua xwb xwb ces wb sib yuav ua ntej, wb sib yuav ua ntej thaum wb yuav kawm tiav rau thiaj li pov phais rau koj thiab kuv wb, ces lwm hnub wb tau hauj lwm wb no los wb lub neej thiaj li tsis txom nyem raws teb, wb lub neej thiaj li tsis txom nyem, wb lub neej thiaj li caum cuag teb caum cuag chaw nawb no. Ces Kab Ziag tseem hais tias, Ua li ntawd los tau los mas, yog hais tias koj hais li ntawd thiab no los yuav kuj yuav no na. Ces Kab Ziag thiab Xyooj nkawd tseem mus sib yuav lauj. Ces Kab Ziag thiab Xyooj nkawd cia li nyob ua ke, cia li pw ua ke li lawm xwb, yeej tsis tau qhia niam thiab txiv paub li, yeej tsis hu xov tooj rau leej twg paub li, cia li nyob ua ke li niam txiv mus lawm xwb. Nyob nyob ua ke tau ib ntus cas es Kab Ziag ces tseem xeeb tub lawm lauj. Xeeb tub lawm ces tam sim no ces npog tsis tau lawm no. Npog li cas los npog tsis tau lawm ces thiaj li qhia los tim tsev no, thiaj li qhia hu xov tooj los tim tsev no hais tias hluas nkauj muaj me nyuam lawm, hais tias npawg Xyooj niag hluas nkauj muaj me nyuam lawm, qhia rau npawg Xyooj niam thiab txiv no. Ces qhia qhia li ntawd los rau niam thiab txiv tag ces niam thiab txiv hais tias, Es koj tus hluas nkauj yog leej twg, cas ho muaj me nyuam? Cas koj tsis ua zoo saib li, lub sij hawm no tseem kawm ntaub kawm ntawv es cas ho yuav mus tso muaj me nyuam li ntawd mas no ces hais tias, Kuv tus hluas nkauj es yog nyob lub zos sab tim ntej tid xwb, nws lub npe hu ua Kab Ziag no. No ces, Puas yog? Yog hais tias yog li ntawd ces kav tsij coj los lwm qaib xwb no na. Ces ua yuv tam sim no ces ua li lawv hais os, suab neeg nrov tshaj suab xob lawm thiab. Ces tseem qhia tuaj txog rau npawg Ntsaim pob ntseg thiab no. Ces npawg Ntsaim hnov lauj, ib tug npawg tuaj qhia rau npawg Ntsaim hais tias, Npawg Ntsaim, koj tus hluas nkauj yuav txiv lawm tiag tiag. Koj tus hluas nkauj es mus kawm vib xav xab phob ces nws twb yuav tus Xyooj nyob tom peb lub zos lawm os. No ces npawg Ntsaim mob siab lauj, khov kho siab tas zaj tas zog. Xav npaum li cas los vim yus poob qab, xav npaum li cas los vim yus khuam kev, yus tsis kawm vib xav a xim li luag, es ntshe luag thiaj li tsis yuav yus. Tim li cas kuv niag npawg Xyooj ntawd es wb twb sib hlub sib pab tag npaum li no, muaj qab muaj tsuag los wb noj ua ke, muaj siav muaj nyoos los wb noj ua ke, es yog vim li cas hnub no nws ho txeeb kuv tus hluas nkauj no na. Ces Xyooj thiab Kab Ziag nkawd twb sib yuav lawm lauj, ces twb coj los lwm qaib, ces coj los lwm qaib ces coj los lwm qaib tag ces lub sij hawm thaum ntawd no mas lawv twb phav ntawd lawm ces mam li coj los lwm qaib ces lub plab me nyuam twb loj loj tas zaj tas zog, twb muaj li ntawm qhov rau lub hli lawm. Ces mam li coj los lwm qaib tag ces mam li coj tuaj saib niam tais. Ces coj tuaj saib niam tais ces niam ev Xyooj Thiaj Kab Ziag nkawd ces niam tuav tes luag ntxhi ntxhi rau ub rau no ces ua rau Ntsaim kho kho siab lauj, pom tsis tau nkawd li. Ces ntuj ni kuv tus me qub hluas nkauj, cas koj niam mus yuav txiv lawm tiag tiag es tus hnub no nyob ntawm koj ib sab, ua cas ho tsis yog kuv os? Koj niam yuav tuaj saib niam tais yawm txiv luag ntxhi, es cas niam yuav yog luag, es koj thiab kuv wb twb ib txwm yog nkauj yog nraug puag thaum yau yau los vim li cas es koj thiab kuv wb thiaj li tsis tau taug ib txoj kev ua ke os, kuv tus me qub hluas nkauj a? Koj puas paub hais tias kuv nco thiab kuv hlub koj npaum li cas os? Yog hais tias lwm tiam muaj tiag kuv mam li rov qab los hlub koj. Kuv lub siab xav ces kuv yeej xav hais tias yuav mus dai tuag kiag no xwb. Tiam sis kuv tus me qub hluas nkauj es twb tsis yog tim koj, nws yog tim kuv xwb os mog. Tim yog kuv caum tsis cuag koj, kuv caum tsis laib koj es kuv txoj kev npau suav nws thiaj li tsis muaj tseeb tiag os kuv tus me qub hluas nkauj. Es koj mus hlub luag no ces sib sib hlub nawb mog, es luag thiaj li hlub koj nawb mog kuv tus me qub hluas nkauj. Lub sij hawm thaum ntawd ces Ntsaim kho kho siab lauj, kawm ntawv los kawm tsis tsheej lauj, ces cia li muab uas thwm tso tseg no, cia li muab lub thwm no mus thov mus kawm nai phem no ne yom, ces cia li muab tso tseg lawm lauj, cia li rov qab los kawm xa mas no, cia li rov qab los kawm xa mas tuaj mos rau mos xya ntawd no, ces kawm kawm tag ces lub sij hawm thaum ntawd xyov ua li cas ho tsis muaj hmoo thiab, ces Xyooj thiab uas Kab Ziag nkawd mus kawm los txog ces ho vaj ngas thiab lauj, ho ncaj kiag rau lub me sij hawm lub caij nyoog thaum uas cov qhu uas lawv kawm los coob coob ntawd thiab na, ces los vaj ngas coob coob mus xeem tas phab tas pheev li ntawm qhov ib ob puas leej los tsuas laib li ib leeg ob leeg ntawd xwb no. Ces nws ncaj kiag rau lub caij nyoog thaum ntawd thiab ces Xyooj thiab Kab Ziag nkawd ob leeg ntawd mus xeej los tsis phaj li lauj, tsis laib li thiab vim tias lub sij hawm thaum uas nkawd kawm ntawd ces nkawd muab txoj kev hlub saib hlob dhau lawm ces nkawd tsis rau siab rau ntaub rau ntawv ces nkawd los xeej ces tsis phaj lauj, tsis tiv thiab ces nkawd thiaj li tsis tau thwm lauj. Ces Ntsaim mus kawm lauj, Ntsaim kawm kawm tag nrho mos xya ces Ntsaim xeem mus mas ha lais ces tiv lauj, tiv kiag mus mas ha lais ces mus kawm, Ntsaim tau mus kawm xais phab los yog kawm xais hoo mom uas ua nais maum na yom, kawm pawg Nyab Laj ces mus xeem ces tiv kawm pawg Nyab Laj ces Ntsaim thiaj li mus kawm tau plaub lub xyoos nyob rau Nyab Laj los txog ces los mus xeem thwm ces ub xeem tiv thiab no, xeem tiv thiab ces Ntsaim thiaj li los mus ua hauj lwm, ua hauj lwm ces ua ua hauj lwm lauj, ua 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 hauj lwm ces ua tau peb plaub lub xyoos ces ua tau zoo lauj, ces ho thov thwm dua mus kawm thiab no, ces thiaj li mus kawm Suav teb no. Ces lub sij hawm thaum ntawd ces Ntsaim thiaj li tau mus kawm thwm nyob rau teb chaws Suav lawm, ces mus kawm tau rau xyoo lub teb chaws Suav thiab, ces mam li los txog ces los nyob pem hoo mom loj lawm xwb ces tsis laib nyob rau hoo mom me no lawm. Ces lub sij hawm twg uas Kab Ziag thiab uas Xyooj nkawd nim no xya me nyuam no ces nkawd yeej mus xya rau ntawm uas Ntsaim nkaus xwb no. Ces Ntsaim nyob rau faim hoo mom ntawd ces yeej pom Kab Ziag txhua txhua lub caij nyoog thaum Kab Ziag twb yug me nyuam ces nram dab neeg no no ces lawv kuj muab sau tuaj tso tseg li no lawm xwb es txawm hais tias yus mus kawm ua ntej thiab yus tau qhov zoo dua luag los yus txhob hais thiab txhob thuam luag, txhob muab luag tso tseg. Tus neeg hlub yus thiaj li zoo, ho tus neeg yus hlub ces tsis zoo no na. Es ib tsoom phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv, tsoom saib tsoom mloog sawv daws, txawm kuv tham tau niag daig nrhab daig nrheev niag tsis meej tsis pem li cas no los tsoom niam tsoom txiv, tsoom saib tsoom mloog sawv daws ho zam lub txim pub rau kuv tus tham no thiab. Vam thiab cia siab hais tias sawv daws mloog tag lawm los sawv daws kuj yuav ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo thiab xwb. Ua tsaug ntau.